Инде миннән башка бер нимә эшләй белмәдең инде. Хәзер киләм. Киләм инде, киләм, әйкәем, киләм. Нимә булды? Белмәйм. Эшләмәй булнамы? Нимә эшләйбез бу? Уф. Нәфәдис. Туҡмас ҡырҡ булмаһа. Ә мин утын бысайым. Вазифа әткәйем, операция хәсті көйдә утырабыз, ташлана. Сөнки бөтә кыйтгаларда коронавирус котыра. Сөнки бөтә кыйтгаларда таҗлы вирус котыра. Эй, дусларым, уф дигәндә, ултырайык бер Онлайн гына аралашып, йырлашып матур көйгә. Эй, дускайым, уф тимәйе, уф тиергә ярама. Уф дию йөрәктән сыга, ярамайга карамай. Сабыр итәйексе дуслар, уламак та һава. Күңел күтәренке булһан, яр булһан безгә дава. Күңел күтәренке булһын, йыр булһын безгә дава. Эй, дускайым, уф тиһәктә, ултырайык без өйдә. Интернеттен аралашып, матур йырдар йырлашып. Эй, дускайым, уф тиһәктә, ултырайык без өйдә. Ситтән генә аралашып, йырлашып матур көйгә. Алло, Зилия, һин өйдәме? Ну, әлбиттә, өйгә. Кая забык, сөйдәме? Өйдә, Карим кустым, өйдә. Һез өйдәме? Алиса, мин әйтә. Мин бына самауыр кайнатып йөрим. Казан агай, сөйдәме? Өйдә, иптәш инспектор. Өйдә. Рифат агай, һез өйдәме? Абонент временно недоступен. Перезвоните позже. Исән булһа каронтиндар, үтерҙә китер әле. Һаулыҡ булһа, байлыҡ булыр, байрамда булыр әле. Һаулыҡ булһа, байлыҡ булыр, байрамда булыр әле. Эй, дуҫтарым, уф тиһәктә, беҙ өйҙә ултырайыҡ. Күрешеүҙәрҙән тыйылып, бер-беребеҙҙе һаҡлайыҡ. Эх, дуҫтарым, уф тиһәктә, беҙ өйҙә ултырайыҡ. Күрешеүҙәрҙән тыйылып, бер-беребеҙҙе
haklayık. Dostlarım, uf diyede birlikte oturayık. Uğraşır